babe bara opposition bare babe serikali na bakenya tuli enseri omuntu anya saria osenseye omuntu bo opposition yatagete gocha kura tigayerende bono kerara opposition enseye gakoba bunyamambi gakoba omuntu gocha kuira chikura atolende twensi tagoteba ng'era rusio yoro ng'amana gocha kurende ense kwaye sambire kwaye itire enseri gocha kugamba rende ng'agiye nari gusaba rinde ng'asinga kitwa ikire no gusaba Nyasaye tokonye ekiagera bono ega shetani otakire koira abana baitu au mambi tosemeretie nari gusaba ng'ane babo ko nguonde bwansipi ngo nari gusaba ng'abana baitu kamuranje tiga baba batoereru asekera ringana babwate baikaransa rigambwe reri chibundi indikirane kubwagwe soki gusamba na okora chisegi kwanyara ng'amagima ya abana baitu aeri jogo saba kwane noko abasai bekanamo chora barai presentation abachi representative chikwane na political leaders parliamentary mbaro to the county level even to the national level munabona twegwete kirubo yetaya amandamano narengo abana nkobori barenge para kibange kobori para omwana onde nage twisasi akaku bono narenge gosabaiga abarai kimoigurekerero ki abana bakobori sene para ne kitaya tigango ntoko ganya bakomontasire tiga twagenda bwango twakore dialogue twakwana na burabu twakonyo bugima ekero siasa egenderete tubuna abantu bekanisa igotogote abanga kera maandamano na intubuna abakristo buna abarande bana ababishop na sisi tuende maandamano ya kwenda kwa magoti kubure Nyasaye nkiro wanje kwa Nyasaye ngo ikina kinalo gusabanga ekero enseko minyoka nige kurere kanisa na intubune kanisa ntobaisa kwa political tunyale kwa asense moya ito ngasoko lenta abantu abonsi yamubune kanisa ilindo buye bwa Nyasaye bogendere ekora twensi tuminyoka siasa twigo turanyore ngatu atuomire na ikanisa etugutubwa subwa